We look alike, we speak alike, but they're from a different planet. Tonight, 12 members visited Earth. Please welcome the boys. You who came from the stars, the star who came to Sound K today is... Can you tell us who you are, please? 인사 부탁드리겠습니다. 네, 인사드리겠습니다. 둘, 셋! Let's be the boys! 안녕하세요, The Boys입니다. Wow, this is like so cool because we never had this many members in our studio before. 여기 스튜디오가 꽉 찼습니다. Alright. So if you guys have any questions for the boys, post them on our send message. We also have a fun pop quiz about the boys prepared. We'll select a lucky winner to get a signed CD by the boys. So join us on our quiz answer board. And here goes the quiz. So the quiz is, what is the name of the title track of their debut album? Alright, I'll say that one more time for anyone who missed it. What is the name of the title track of the boys' debut album? Alright, so if you have the answer, post it on our send message for your chance to win. Alright, now it's finally time to talk to the boys. 안녕하세요. Wow. Can you guys feel the energy? I could, it's like so much energy right here. 12 boys, including me, there's 13 boys in the studio. Alright, and we met 2 days ago actually on After School Club, right? 이틀 전에 또 After School Club에서 만났죠. 맞아요. 그래서 오늘 편하게 해주시면 될 것 같아요. 아무래도 한번 봤으니까 편하게 해주시면 되고요. Also, they're a rookie group, so not everyone might not know their names. So you guys should go around and introduce yourselves individually. 그러면 개인 소개도 부탁드리겠습니다. 네. Hey guys, my name is Sang-hyun from The Boys. I want to be a good singer. Nice to meet you. 상현. Sorry. I'm getting so confused. 상현, okay. Hello, I'm the Boys. Happy start Q. Thank you. Q, hello. Hello, my name is The Boys Young-hoon. Thank you. You almost forgot your name. Hey guys, it's your Moonlight boy Kevin. What's up? Kevin, what's up? Hi, my name is Juyeon. Nice to meet you. Thank you. Hi, Juyeon. Hi, my name is Hangyeon. Nice to meet you. Thank you. Hi, Hangyeon. Hey guys, I'm your energy boy Eric. What's good? Eric. LA. Hello, my name is Sonu and I want to be your sunshine. Thank you. Hello, my name is New. Nice to meet you. Hi, New. Hey guys, my name is Hyunjae. I'm your present. 현재. Yeah. Hello, my name is Hwal. I'm really glad to meet you. Hi, Hwal. Hello everyone, nice to meet you. I'm your boy Jacob. Jacob. All of you guys are very good at English, and especially 3 of you guys are from the States. Oh no, from Canada and the States, right? Yeah. So Kevin and Jacob are from Canada, right? And Eric is from I'm from the States. the States, LA, right? Yeah. West side, right? Yeah. All right. Now there's some questions that we want to ask you. First of all, it's only been like 1 week so far since your debut, right? 벌써 데뷔한 지 일주일밖에 안 지났는데 좀 데뷔한 실감이 나나요? 벌써? Do you guys feel that you debuted yet? 저희가 이제 화면으로만 보던 연예인 선배님들과 같은 무대를 딱 섰을 때 그때 가장 실감이 그나마 좀 나는 것 같습니다. I see. Well, Sonu says that they feel like they debut when they are next to their 선배s, like their senior groups, because they've seen those artists on TV all the time, but it feels so surreal to be standing next to them. Yeah. 저는 처음 저희 데뷔 무대에서 대기실을 이제 돌면서 인사를 드렸는데 윤호윤호 선배님이랑 인사를 했었어요. 누구요? 윤호윤호 선배님. 아 진짜? 네. 근데 저희한테 직접 좋은 말씀도 많이 해주시고 굉장히 조언과 힘을 주셨어요. 그래서 너무 감동받았어요. 그때 정말 느꼈습니다. 맞아요. Alright, so Juyeon said that they felt like they actually debuted when they were greeting their 선배s, their senior artists in like their green rooms. And actually, Juyeon remembers greeting Yuno 선배님 from 동방신기 선배님들, and he was like really starstruck, and he was just really, surprised that they could, meet these artists.
that they've looked up to for so long. Alright, and also 멤버들이 진짜 많잖아요. 12명이나 되는데 there's 12 members in The Boys. So what are some good points and what are some bad points of having so many members in the group? 뭐 멤버가 많아서 장점과 단점도 혹시 있으면 말씀해 주세요. 네, 안녕하세요. 영훈입니다. 영훈, alright? 네, 저희 멤버가 12명이잖아요. 네. 그래서 나눠서 게임하는 게 좋은 점. 그게 진짜 좋은 점. 짝수여서 네, 짝수. So when they play a game, they have an even number of members, so they could have the even number of teams. 그리고 안 좋은 점은 없는데 굳이 하나 뽑자면 없는데 뽑자면 뽑자면 샤워할 때 오래 걸리는 거예요. 샤워. 줄 서야 돼요. Wow, alright. So he says there's not really any bad sides to having a lot of members, but if he had to choose one, it's having to wait for everyone to take a shower in the morning. You guys all live in the dormitories, right? Yes. You guys live together. So how many rooms do you guys have? How do you guys share the rooms? We have 5 rooms in our apartment, and Ooh, 5 rooms. That's a pretty big apartment. so 2 to 3 people, 2-3명씩 쓰고 있는데요. Yeah. 말씀드릴까요? 네. Well, I mean, you don't have to. It'll take way too long. But how many bathrooms are there? 화장실이 2개. 네. 2 bathrooms and 12 guys have to take a shower in the morning. 와, 이거는 진짜 너무 오래 걸리겠다. 여기서 제일 오래 씻는 멤버. Who takes the longest in the shower? 1, 2, 3. 선우 인정하시나요? 저는 그렇게 인정을 잘 하지 못해요. He's like, I don't agree with them. 왜요? 왜냐면 정말 다 오래 씻거든요. 다 오래 씻는데 왜 나만 이렇게? 제가 가장 마지막으로 씻을 때가 많아서 오래 씻거든요. I 그런 걸 see. 많이 봐가지고 그렇게 형들이 말씀하시는 것 같네요. It's like I'm not the one that takes the longest, but I'm always there, and the last member to take a shower. So I think the members think that I'm taking a long shower, but he's not. He says. Yeah. All right. Also, you guys said that your goal is to become a group where all members are in center positions. So what does that mean? 그 전원 센터 그룹의 그 목표라고 들었는데 그 무슨 뜻인가요? 네, 저 센터라고 하면요. 네. 외모뿐만 아니라 춤, 노래, 연기 정말 모든 부분에서 완벽해야 되잖아요. 네. 저희가 그런 그룹이 되고 싶습니다. 모두가. Wow, alright. So Juyeon actually said that all the members want to be like the center position, whether it's like visuals or performance or singing, acting, or just like any talent, you know? So they all want to be the stars of their own group. So I think that's very, very good. 그렇게 될 것 같아요, 진짜. When I saw them at After School Club, everyone was so like funny and talented, and I really see a bright future in you guys. Thank you. All right, and actually, there's a lot of teams like in the group, right? Like a performance team or like the vocal team or the rap team. So who is like the leader for each one? 그 담당하는 분야에 좀 리더가 있나요? 뭐 퍼포먼스인가 아니면 뭐 비주얼 아니면 뭐 이런 거 있잖아요. 네, 있죠. 네, 있습니다. So dance performance는요? How about performance? 댄스는 저하고 큐하고 큐입니다. Q? Alright, Q. 주연이가 Q and 주연. 네. Wow. Alright. 보컬은 나다. 보컬 라인이 보컬 라인이 Who's the vocals? 앙상블 팀이 있죠. 네. 앙상블 팀. 네. Alright. Can you say your names? 이름 좀. 상현, 현재 상현. New. 제이컵. 네. Oh, there's so many vocals in the group. And how about the rappers? 래퍼가 누구예요? Who are the rappers? 선우. 에릭. 에릭. 활. 네. Alright. Also, there's a few more questions that I want to ask. You guys have a fan club, but you guys don't have a name yet. I heard. 팬클럽이 있는데 이제 아직 이름을 안 지었다는 얘기를 들었는데 혹시 좀 생각을 해봤나요? 뭐 우리 팬클럽은 이 이름이었으면 좋겠다는 그런 이름? 개인적으로 상현입니다. 네, 저는 상현? 개인적으로 생각해봤는데 더비라는 이름이 더비? 귀여운 것 같아요. 더비. 더비? 더비는 무슨 뜻이죠? 그냥 귀여워서. 예, 알겠습니다. And any other suggestions? 우리 저희가 또 가끔씩 모여서 화이팅 했을 때 귀엽게 네. 더덕 이렇게 할 때가 있거든요. 그렇죠. 더덕. 네. 더덕? 더덕. 더덕? 더덕. like 더덕구이?
그 더덕인데 이제 음식 말고. 네. 그래서 좀 근데 팬분들과 뭔가 상의해서 고민을 많이 한 다음에 생각을 그쵸, 그게 사실 제일 좋은 고민이 방법이에요. 엄청 많이 되더라고요. Yeah, he's like maybe 더덕, but they're not really sure because they actually want to discuss with their fan club and negotiate which one, like which name is the best for their fan club. Right. All right, and it's also time for us to talk about your new album. 네. 네, 앨범에 대해서 좀 얘기할 시간인데요. 네. So, what is the name of the title track of your new album? And for our listeners, that was the quiz question. So, you know, listen up for their answer. 네, 타이틀곡 그 이름이 뭐죠? 네, 소년. 소년입니다. 소년. 네. So, boy, right? 이 노래의 곡 소개는 누가 해줄 수 있어요? 네, 현재가 하겠습니다. 현재, the present. 네, 저희 타이틀 앨범에 나온 소년은 네. 네, 퓨처 베이스를 기반으로 한 빠른 비트와 그리고 R&B의 서정적인 멜로디 라인이 어우러진 곡이므로 네. 그리고 또 거기 안에서 저희가 내가 너만의 특별한 소년이 되겠다라는 포부가 담겨 있는 곡이에요. Alright, so boy is a upbeat, future-based genre, and the meaning is like I want to be your special boy. 맞습니다. Oh, 좋습니다. Alright, and there are some like point dance moves of the song, and since our radio is a visual radio, the fans could also look at your dance moves, and we don't have that much space in here. It's really small. 사실 여기 스튜디오가 너무 작아서 포인트 하면은 못 보여주잖아요. 근데 이제 살짝 보여주고 싶어요? 장소가 제일 좁아서. 자리 넓은 데 다치니까 다치면 안 되니까. Is there any point dance that you could like show while sitting down? 앉아서 좀 보여줄 수 있는 게 있나요? 앉아서 보여줄 수 있는 게 있을까요? 지금 여기 있을까요? 메비우스 한번 만들어 볼까요? 저부터. 네. 좋아요. 이렇게. 네, So 저희 they have like this like domino effect, right? Like that kind of dance in your performance. So they're gonna show that a little bit in the studio. All right. 케빈 선배님도 같이. 케빈 선배님. 네. 케빈 선배님. 나 떨리는데? 제이콥한테 보내주시면 돼요. 내가 먼저? 네. 아니요. 저부터 해가지고 케빈한테 요렇게 like a snake. 네. Okay. I'm nervous. 준비하고 Alright. 가겠습니다. 준비 시작. Yeah, you have to see this performance if you haven't checked out their music video or their music programs yet. That was like such a cool dance performance. All right. Thank you. Well, let's check some messages and questions sent in by our listeners all around the world. Since we don't have a message in right now, I guess we have to look at some. Oh no. So, since we don't have messages right now, 사실 여기 메시지가 아직 안 들어와서 진짜 많아요. 근데 좀 이따가 들어올 거예요. We have a few more questions for the boys before we listen to another song. I'm sure you guys are very busy, but you guys actually have been chosen as models for a cosmetic brand. Yes. Congratulations. 네. 화장품 모델로 이제 모델이 발탁됐다고 들었는데 축하드립니다. 이렇게 데뷔한 지 일주일도 안 됐는데 벌써 이렇게 광고, 이렇게 모델도 하고 너무 대단한데요. 사실 그 멤버분들의 좀 뷰티 팁을 좀 알려줬으면 좋겠는데 그 더 보이즈 멤버들 중에 약간 좀 피부 관리를 좀 유독 잘하는 멤버? 아니면 좀 관심이 많은 멤버가 누구일까요? 뉴입니다. 네. 뉴. 근데 저는 근데 저희 멤버들이 다 겨울철이 이제 보습이 많이 필요하잖아요. 그래서 이제 벌써 단어가 전문적인 그런. 그래서 저희 멤버들 다 스킨케어에 좀 더 신경을 많이 쓰는 것 같아요. 화장을 많이 하다 보니까. 그런 것 같아요. Alright, so I asked them if they have any beauty tips since they're the models for a cosmetic brand, and all the members said that New is the one that has the most interest in skincare and beauty products. And what New said was that
he really wants everyone to, like, the members to take care of their skin because they're doing a lot of makeup these days, right? There's so much makeup every day, and also like there's packs, you know, that to keep your skin moisturized. All right, and also there's another question that I have. Who is the member that uses the most cosmetic products? 제일 이제 화장품을 많이 쓰는 아니면 화장을 좀 진하게 하는 멤버가 누굴까요? 활인 것 같아요. 활? 진짜요? 사실 화장을 진하게 하진 않고요. 네. 저 자신을 관리를 철저하게 항상 하고 네. 있으므로 어. 많은 화장품을 가지고 있습니다. 로션 같은 게 많아요. 네. 로션. 로션만. 보습제. 네, 맞아요. Alright, so Hwal isn't the one that has like the most makeup, but he has like the most lotions. So he has like a lot of steps to his, you know, beauty, you know, care, right? High maintenance. High maintenance, yeah. Alright, well, we're gonna take a listen to a song. We're gonna listen to Sonyeon, Boy, their title track, and we'll be right back. 날 꿈꿨던 눈이 다가왔어 baby 널 바라보는 시선들 속에 늘 꿈꿨던 넌 나의 손을 잡아줘 널 데려갈게 내게 보여줄게 magic for you 너 향해 있는 나의 모든 건널 바라봤어 baby 나와 너를 막는 건 다 신경 쓰지 마 baby 조용히 눈을 감고 나를 불러줘 yeah. Let me 내게 보여줄게 show you my world 내 꿈이 아닌 걸 이렇게 네 앞에 서 있는 걸 너는 내 숨쉬게 해 난 너의 boy boy 날 찾아줘 넌 나의 boy boy 있어 놓지 마 내 눈을 보고 말을 해줘 Tell me what you want 너만을 나 기다려왔어 깊이 너에게 스며들어가고 있어 잡은 손을 절대 놓지 마 네가 알던 세계는 거짓말 반복되는 순간 또 내게는 새로운 널 변화시키는 걸 내 눈을 마주 보고 있어줘 내 눈을 가져 baby 한시라도 내게처럼 벗어나지 마 baby 조용히 이제 내 이름을 불러줘 yeah. Let me 내게 보여주기 show you my world yeah. 난 동안 내 꿈이 아닌 걸 이렇게 네 앞에 서 있는 걸 너는 날 숨쉬게 해 난 너의 boy boy 날 찾아줘 넌 나의 boy boy 있어 놓지 마 내 눈을 보고 말을 해줘 Tell me what you want 너만을 나 기다려왔어 너의 숨이 닿을 때마다 그 짧은 시간에 난 존재하는 걸 내 모든 세상은 너를 향해 돌고 있어 난 너의 boy boy 날 찾아줘 넌 나의 boy boy 있어 놓지 마 내 눈을 보고 말을 해줘 Tell me what you want 너만을 나 기다려왔어 Alright, that was Boy Sonyeon by The Boys. Alright, The Boys are receiving tons of love and many are very curious about you. So I have prepared a set of questions. So make sure you give me your honest answers, alright? 네, 이것저것 질문을 준비해왔는데요. 솔직하게 답변해 주시면 됩니다. 네. 그러면 첫 번째 질문부터 가볼게요. Alright, so the first question for the boys is
This one is for Q. Q한테 가는 질문입니다. Alright, Q. You're better than others when it comes to popping your body. What's this? 네, Q 씨는 남보다 잘하는 것이 온몸 팝 주기. 네. 이게 뭘까요? 근데 그 말대로 진짜 온몸에 팝 주는 거입니다. 근데 제가 온몸에 팝. 네, 팝 주는 게 가장 세서 자신 있는 거라고 했습니다. 여기 앉아 살짝 네, 할 수 있습니다. 위에만 상체만 보일 수 있어요? 네, 한번 해볼까요? Alright, let's see his popping skills. 네, 보여드리겠습니다. 상현 씨가 깜짝 놀랐네요. 상현 got so like surprised. 멋있네요. 감사합니다. Alright, next question is for Kevin. We got two Kevins in the studio, by the way. It is weird when they said your name. I always look for some reason. 자꾸 저 보게 되네요. Alright, Kevin 씨는 this is easy for the main vocalist of the group. Sing a bit of a song that's perfect when you're in a flirtatious stage. I'll sing Can't Sleep Love by Pentatonics. Oh, okay. Alright, whenever you're ready. Alright. Woo! Tell me, am I going crazy? Tell me, have I lost my mind? Kissing in the moonlight, movies on a late night, getting old. I've been there, done that, supposed to be hot, but it's just cold. 나 진짜 거짓말 안 하고 나 소름 돋았어. 왜냐면 진짜 라이브 어떻게 이렇게 완벽해? How is your live so good? 아닙니다. Wow, I got goosebumps like listening to Kevin sing. Man, you got some really good vocals, man. Thank you. All right. Next question. 누굴까요? 이번에는 활. Congratulations. 다들 긴장하고 있죠? 누가 올지. 네, alright. 활. You won many awards at dance concerts. Yes. We need a proof. So we don't have enough room today, so can you show us some photos later? Can we take photos, post them on our homepage, and share them with our listeners? 네, 활 씨는 무용 콩쿨 상은 다 휩쓸었다고 들었는데 그 인증샷이 필요하대요. 사실 여기서는 뭐 보여줄 수 없으니까 이따가 방송 끝나고 사진 찍고 저희 홈페이지에 올릴게요. Alright, everyone look forward to 활's pictures. Alright. 사실 애프터스쿨 클럽에서도 살짝 봤는데 진짜 멋있더라고요. They have so many talents. Alright, no problem. The next one is for 현재. 현재. Do you have experience doing part-time jobs? 네, 현재 씨는 혹시 알바 하신 적 있는지 궁금하대요. 저는 알바를 한 적은 없어요. 한 적 없어요? 네. 지금 몇 살이죠? 21살입니다. Okay, so you're 21 and you haven't had a part-time job yet. 혹시 좀 이렇게 하고 싶었던 알바가 있었나요? 네, 저는 카페. 바리스타? 네, 맞아요. 바리스타? 제가 치킨을 좋아하지만 이렇게 분위기가 있는 곳에서 일을 한번 아르바이트를 한번 해보고 싶어요. Okay. So 현재 he really likes chicken, but he really wants to work at a cafe as a barista and just like have that very romantic mood. 그래서 사실 그 되게 잘 어울리는 것 같아요. Alright, 지금 너무 인기 많아서 뭐 알바는 못 하겠지만 그래도 언젠간 또 팬분들을 위해서 그런 자리가 있었으면 좋겠네요. 그렇죠? Hopefully for the fans, right? This one is for 주현. 주현 씨. You were given an award certificate by the National Assembly when you were in school. 진짜요? 학창 시절 때 국회의원 표창장을 받았다고. 네, 초등학교 때 받았어요. 초등학교 뭐 어떻게요? 뭐 하셨어요? 제가 초등학교 때 전교회장이었었거든요. 전교회장이었었는데 그때 잘 해가지고 학교에서 그 국회의원 표창장을 얼마나 So 잘했어. he was like the class president, right, of his school, and he got an award by the National Assembly. That's crazy. 앞으로도 그런 앞으로 미래에 도움이 많이 될 것 같아요. 그러면 딱 자랑스럽게 말할 수 있잖아요. 그런 사람이 되도록
갑자기 달라 보이는데? He looks very different now that he mentioned that. Alright, next member is 학년. 네, 학년 씨는 조용했어요, 사실. You're very quiet in the back. But, so the question for you is, the camera your father gave you is your most cherished object. Any plans to be active as a photographer in the future? 네, 아버님이 그 주신 카메라가 가장 아끼는 물건이라고 하셨는데 혹시 앞으로 뭐 작품 활동을 뭐 계획하고 있나요? 작품 활동을 할 생각은 아직 없고요. 그리고 저 같은 경우에는 이제 아버지 유품이다 보니까 이거를 사용하기보다는 소중히 간직하고 싶은 마음이 더 커서 네. Alright, so he doesn't have any plans of being a photographer just yet, but for now he just really wants to cherish that camera because it's very very special to him. 근데 진짜 감각 있을 것 같아요. 혹시 이런 이렇게 아이돌 하는 친구들은 다 감각이 있어요. 그래서 뭐 아무거나 찍어도 잘 나와요. 그래서 뭐 대기실이나 아니면 뭐 해외 투어나 뭐 활동할 때 그냥 뭐 찍어도 팬분들도 굉장히 좋아할 것 같아요. 노력해 보겠습니다. Alright, we'll look forward to his photography skills. We have time for a few more questions. Let's go on to the next one. The next one is for 상현. 상현 씨. Alright. Is there a food or dish you cannot share with others? 내가 절대 포기 못하는 음식이 있다면? 저는 고기. 고기를 포기 못한다. 네, 포기 He 못합니다. can't give meat to other members. He cannot sacrifice that. 고기 그리고 혹시 뭐 다른 거 있나요? 숙소에 있을 때 이거 혼자 먹고 있으면 예를 들어서 멤버가 옆에 와서 나 한 입만. 근데 절대 줄 수 없는 거. 근데 다 주긴 주는데 만약에 집에서 고기를 구워 먹는다 그럼 못 줘요. 그럼 혼자서 몇 인분 먹을 수 있어요? 혼자서 한 3, 4인분? What? 나죠. 와우, alright. 맛있기 때문에. 맛있게 너무 맛있어. 또 한참 클 나이니까 네. 단백질을 좀 섭취를 해줘야죠. Alright, he says he can't actually share anything else but meat. And I asked him how many servings of meat can he have by himself, and he said 3 to 4 servings of meat, and that's a lot. Well, actually, all the boys are really young, and they need to grow actually. So it's good that they're eating a lot. 많이 먹고 활동도 열심히 해야죠. 그렇죠. Alright. And also we have another question for 영훈. 영훈 씨가 어디죠? 여기 있습니다. Alright. I had to look around 영훈 씨. So 영훈 is a good swimmer. So how many seconds to swim 100 meters? 네, 수영을 잘한다고 들었는데 100m를 혹시 몇 초 안에 할 수 있는지 아시나요? 그거를 정확히 재본 적이 그거는 없어가지고. 뭐 없고 혹시 그러면 뭐 평영 아니면 저병? 저병은 잘 못하는데 자유형, 배영, 평영 이런 거는 그래도 중간 정도는 하는 것 같아요. Wow, that's really impressive because I really like swimming too. 저도 수영 되게 좋아하는데 잘하진 못해요. 좋아하기만 하는데, but he's really good at breaststroke and freestyle and what's that backstroke. But hopefully you get to show off your skills sometimes to your fan. 혹시 앞으로 기회 된다면 팬분들도 그런 모습을 볼 수 있으면 멋있죠. 좋겠네요. 이렇게 위통. Show off his body while he's swimming. All right, we have actually one more question to go to because we have time for a question. This is for Eric. We got an English speaker, so I don't have to translate it. Thank you so much. Eric, this question is for you. And our producer's favorite hobby is baseball. And I heard you're an avid baseball lover. Is that true? Yeah, I Alright. love baseball. You love baseball? Yes, I do. First pitch at the opening game at Major League or first place performance on Music Bank. Choose one. As much as I love baseball, I would choose first place at Music Bank. Because baseball, having to do a first pitch, right, at the Major League Baseball game, that's a one-person thing. Yeah. Like all 12 of us can't throw it. And you're at not the same selfish. time.
Yeah, Yeah, you're but not the first place at the Music Bank is for all of us. for all of you guys. So So it's I like would a choose team, that one. Yeah. team achievement. Cutie, cutie. Who said that? Jacob. Jacob's like cutie, cutie. All right, I see. Okay, well, we have time. It's just in time for our live performance. 네, 여기 스튜디오에서 라이브로 한 곡 불러주신다고 들었어요. I'm so curious to know what song they're gonna sing for us. 그러면 라이브 준비를 좀 하시고 물도 좀 마시고 just drink some water and get ready for the live song. Is there anyone who wants to introduce the song? What song will you guys be performing right now? 지금 그룹곡 소개. Yeah. 저희 노래 소개는요, 일단 시간이 안 지나가라는 곡인데요. 프라이머리 작곡가님께서 저희를 위해 특별히 작곡해주신 곡이에요. 근데 이 곡 같은 경우엔 트렌디한 비트에 서정적인 멜로디로 정말 매력을 느끼실 수 있을 겁니다. 맞습니다. 네. Alright, this is called 시간이 안 지나가, Walking in Time, and this was produced by Primary. Alright, let's listen up to their live performance and we'll be right back. 시간이 안 지나가 너 없는 날 no. 네가 아직 내게 남아 날 아프게만 해 가만히 앉아서 너와 만든 이 추억을 꺼낸 나 혼자 이 자리 맴돌고 있어 이제 나는 잘 웃지도 않아 그때 행복함 너와의 설레임 그 아무것도 내겐 없기에 너마저 내 옆에 없기에 I'm walking in time I'm walking in time Sound K, we love you. Love you. 사랑해. Love you. 네가 떠나고 난 홀로 남아 너의 흔적들을 찾고 있어 난또 네가 없는 나는 너무 허전해 네가 없이 아무것도 할 수가 없어 모든 게 변해가 있어 이전과 same thing 네 손을 놓던 그때부터 난 standing right here 시계바늘은 나를 붙잡지 되려 뒤로 밀려가는 느낌 새 옷을 꺼냈도 입어봐도 여전히 너의 향기가 남아있어 다른 곳에 다른 시간 속에 갇혀있어 같은 곳에 같은 너를 난 아직 찾고 있어 시간이 안 지나가 너 없는 날 no. 네가 아직 내게 남아 날 아프게만 해 너와 baby 가만히 앉아서 너와 만든 이 추억을 꺼낸 나 혼자 이 자리에 여기 혼자 남아있어 나는 가끔 내 생각을 하니 아무것도 달라지지 않네 시간으로 달라진다 해도 추억으로만 남아진다 해도 시간이 날 지루해졌으면 해 시간이 안 지나가
네가 아직 내게 남아 baby baby 시간이 안 지나가 oh, oh, oh. 시간이 안 지나가 oh, oh. 네가 아직 내게 남아 여기 이 자리에 서 있어 시간으로 달아진다 해도 추억으로 다 남아진다 해도 감사합니다. Oh my goodness, that was such a great live. 정말 멋진 라이브를 들려줘서 너무 감사드립니다. 와, 사실 이렇게 많이 긴장될 텐데 너무 라이브를 완벽하게 소화해주셔서 진짜 깜짝 놀랐어요. 감사합니다. They're really, really good at live because it gets really nerve-wracking because it's a live studio and you know it's a very small room, but they were really, really good. I was really impressed. 너무 좋습니다. Alright, that was 시간이 안 지나가, Walking in Time. So please check that song out in their album. Alright, now it's time for our quiz. This time we have prepared a perfect quiz for the boys. 이번에는 특별한 퀴즈를 준비했어요. Alright, so they're gonna hear short snippets of several songs and they need to guess the title and the name of the singer. 네, 이번 퀴즈는요, 이렇게 그 노래 짧게 들려주시면 그 노래 이름이랑 가수 이름도 이렇게 외쳐주시면 재밌겠다. 네. 이거 다 개인전이고요. Whoever gets it right, I have like a snack, like a jelly for you guys. 네, 이긴 사람한테는 젤리가 가고요. 그리고 제일 많이 이긴 멤버는 they get a free drink coupon from 달콤 커피. 달콤 커피에서 Very nice. 무료 음료권을 드립니다. Alright. So let's go on to the first one. 화이팅! 네, 첫 번째 노래 들어볼게요. Do you just shout out the answer? 손을 들어주시면 됩니다. 이름이랑. 오케이. Alright, 첫 번째 노래 주세요. I want it there. I think I saw Jacob. Jacob 본 것 같아요. 방탄소년단 선배님들의 DNA. 네, 그거는 좀 많이 쉬웠죠. 좀더 세게 날이 그래 Alright, 축하드립니다. 네, Jelly goes to Jacob. Alright, 이제 어떤 느낌인지 알겠죠? 빨리 들어야 돼요, 알 것 같으면. 재밌다. Alright, 자, 다음 곡 갈게요. 잠깐만, 네, 여기서 본 것 같은데 누군가. 주연? 잠시만. 뭐죠? 주연. 바이브 선배님의 그 뭐지? 제가 수리야. 네, 맞습니다. 이거 수리야. 한 잔을 채우다가 감사합니다. 네, alright. We got a jelly going out to 주연. That was really fast. 진짜 빨랐네요. 평소에 들었던 노래인가요? 네. You guys listen to that song? 유명해요. 연습실에서 저희끼리 they sang that song when they were practicing. Alright, so let's go to the next one. 1, 2, 3. 자신 있어요? 싸이 선배님의 에? 학년. 싸이 선배님의 젠틀맨. 이제 너무 많아. 영원. 케빈. 싸이 선배님의 나팔 바지. 기억이 안 나. 나도 사실 기억이 안 나. 케빈. Alright. 분위기가 뜨거워지는데? Alright. 다음 노래 갈게요. 덥다. 자, 잡은 손을 서로 선우 제일 빨랐어. 네. 멋진 더 보이지? 소년. 멋진 더 보이지? 맞습니다. Alright. If you could
give the jelly 전달해주시면. 잘 먹을게요. Kevin. 이게 cheer jelly. Yeah. Alright. 그러면 다음 곡 갈게요. 이거 재밌네요. 표정 관리에 어색하지 않게 말투도 신곡이에요? 조금만 더 들어봐요. 조심해. 나온 지 얼마 안 됐어요. 큐! 트와이스 선배님의 케빈. 제목이 선배님의 3, 2, 1. 케빈. 에릭. 트와이스 선배님의 Heart Shaker. 맞습니다. 제목이 갑자기 Alright, can you give us the Eric, please? Thank you. Congrats. 아예 모르겠어. Alright. Well, 몇 개 더 있어요. 아직 기회 있습니다. 희망 잃지 말고. 끝나지 않았다. The next song, let's go. Let's 들려주세요. It's a classic. 케빈. 김동호 선생님의 예? 뭐지? 제목은 3, 2, 1. 네. 이거 노래 다 알잖아요. 아니야? 아 이거 아는데? 저 사실 권고만 선배님 맞습니다. 주연. 김건모 선배님의 핑계. 맞아. 어떻게 알았어? 저 맞아요? 맞아. 알 것 같았는데. 어렸을 때 많이 들어본 것 같아요. 어렸을 때? 네. 야. 우리 엄마가 되게 나도 좋아하시나 잘 모르는 노래야 솔직히. I don't really know that song, but 주현 got it, and he has 2 points, right? 두 번째 정답을 맞췄죠? Alright, so let's go on to the next song. 다음 노래 들려주세요. Go go. You're scaring me right now. 오케이. 활 먼저 봤어요. 솔직히 활이 먼저 손 들었어요. 선미 선배님의 네. 가시나. 가시나. 네, it was 가시나 by 선미. 어려운 문제 나왔습니다. 어려운 문제. 커지던 네 맘에 불씨 제만 남은 거야. 이거 춤 잘 추는 사람. 시간이 그때 봤지? Alright, 근데 we can't see it right now, so the next song 바로 갈게요. 다음 곡 불러주세요. 들려주세요. Let's go. 손 괜찮아? Alright, 상현. 브라운 아이즈 선배님의 벌써 1년. He was so like eager to answer, like he punched the ceiling almost. 날아갈 뻔했어요. 위로. 팬입니다. 브라운 아이즈. 아 진짜? Alright. Can we listen to that song? 그 노래. 벌써 1년이 지났지만. 좋아요. So 상현 really likes this song. Alright. I believe we have time for a few more. 너무 재밌어요 이거. 그러면 몇 개 더 할게요. 네. Alright. Next song 주세요. 가자. 주세요. 현재. 현재. 야, 제일 빨랐어. 멜로망스 선배님의 선물. 맞아. 연습실에서 맨날 불러요. You practice this song. 못 맞힌 것 같아. 감사합니다. 와. 노래 잘 아니 좋아해요. 멤버가 많다 보니까 다 듣는 장르가 다르네. There's so many members that like they all listen to different styles of music. Alright. So last one 하나 더 갈게요. 좋습니다. 상현 제발. 상현 보인 것 같은데. 주연. 주연. 상현이 먼저 손 들긴 했어. 네, 제가 들었는데 잘 모르겠네요. 야 그러면 여기 뉴 기회를 줄게요. 노약 선배님의 윙윙. 잠깐만. 뭐라고? 혁우 선배님의 혁우 선배님의 윙윙입니다. 윙. 맞아요. 처음에 살짝 나도. 근데 맞췄어요. Congratulations. That was it for our quiz with the boys. Did you guys have fun? 재밌었어요. 사실 이렇게 게임하는 게 제일 재밌어요. 분위기도 좋아지고. Alright. But the winner I think is 주현이가 사실 he got 2 correct, so you get the Talcum coffee free drink coupon. 딱 2개예요. 그래서 본인이 2개 다 먹을 수 있고 아니면
뭐 제가 잘생겼다. everyone's like trying to look in front of Jun to get that coupon. All right, we had a great time with the boys, and time went by so quickly. 벌써 이게 헤어질 시간인데 시간이 너무 빨리 끝났어요. 너무 빨리. 근데 사실 오늘 라디오가 처음이라고 들었는데 it was their first time ever on a radio appearance. So how did you guys feel? 소감이 어때요? 첫 번째 라디오 이제 끝낸 소감. 일단은 저희가 처음이라 엄청 저희끼리 떨었어요. 상현 said that they were so nervous before the show because it's live. 근데 케빈 선배님께서 저희 너무 편안하게 해주셔가지고 너무 잘 맞출 수 있었던 것 같습니다. 아니에요. 그리고 앞으로 또 많이 불러주세요. Alright. They want to come out more on Sound K and more radio programs, and I'm sure they can in the future. Alright, and is there anyone in the English speakers who want to say something to the fans overseas? Jacob? Yeah, sure. I haven't heard you talk in a while. Thank you to all the fans for tuning in, and we have debuted for only a week. So to those who don't know us, please check us out because we will work very hard and do our best to become great musicians. Thank you. Alright, awesome. And any future activities? Any 앞으로 활동 계획이나 짧게 네. for the fans? 제가 네, 해도 돼요. 선우입니다. 네. 선우? 앞으로 좋은 무대는 물론이고 또 연기, 예능, 또 이렇게 라디오, 또 MC, 네, 다방면으로 그러니까 여러 가지 모습으로 활동할 계획입니다. 네, 잘 alright. 지켜봐 주세요. 네. Alright, so of course they're gonna do more music stages in the future, but he also wants to do like other activities like acting or emceeing for radios and variety shows. So I think they have a lot of potential in the future, and I'm rooting for you guys. 저도 응원하고 있습니다. Alright, but before I go, the answer to today's quiz was number 1, Ryan Jun. Alright, thank you so much for hanging out with us. The boys 와주셔서 너무 감사드리고요. 활동도 열심히 해주시길 바랍니다. Alright, let's all say goodbye together. I was your host, Kevin, and goodbye. 인사할게요. Goodbye. Thank you. Thank you so much. Okay, I know this song. Alright, and the last song of today is... Alrighty, the last song is I'm Your Boy from The Boys.